Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, dani-dani para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, jamaah laki adian jamaah bini, niniq mamiq, kakiq inaq maq tuaq saiq semeton jari, jamaah majelis ilmu, majelis yang mudah-mudahan selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur sambung tadah ruen pengiringan, tadah ruen majelis ilmu saq sampun liwat. Sareng-sareng sami-sami senamian memuji Allah sareng ungkapan rase syukur, rase cemot, tampiasih kelebet demen dewek pelungguh sami senamian. Atas segale napi pun tadah ruen karunia, napi pun tadah ruen paice, napi pun tadah ruen anugerah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selalunya tao teicanin tadah ruen kelapangan dade, tadah ruen keridoan, kerelaan, kecemohan saq terimaq karunia Allah. Lamun yaq beten ataupun yaq endeng, tentu saq lueq, saq keranget gati syukuri adalah karunia paicen Allah Taala saq maiq-maiq doang manike. Padahal lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice, tentu selapuqan yang terbaik, paling solah, paling cocok, paling pantes ojok dewek pelungguh sami senamian. Daweg. Maraq meniki ruen kondisi cuace. Biase maraq meniki ruen keadaan bian-bian jaq ujan bae. Maniki ruen tadah ruen keadaan, maniki tadah ruen kondisinya. Dewek pelungguh sami senamian teicanin tadah ruen keringanan ajung lengkaq, langkah demi langkah, rauh hadir leq majelis ilmu. Karunia yang maha hebat, karunia yang maha luar biasa. Yaq teicanin kepeng benang, seberaq engkah tiaq kadu bih selapuqan. Yaq teicanin tadah ruen harte berupe bangket misalkan. Lamun tiaq ndeq lelah yaq gaweq, lamun tiaq ndeq lelah yaq tambah, ndeq tiaq bedoe hasil. Yaq teicanin tadah ruen karunia paice saq lain-lain pun tetu ruen doang badeq maiq dengan saq bedoe bangket. Kesejatine jaq lamun yaq ndeq lelah, lamun yaq ndeq pentun kungkuq bereng, maraq sekadi base kasar, nenten yaq pulih, nenten yaq mauq hasil. Laguq lamun teicanin karunie maraq sekadi tegak semakinan niki, daweg. Nenten araq tao tiaq rugi, nenten araq tao tiaq ndeq untung, nenten araq tao tiaq alami penyesalan. Selapuqne adalah maraq sekadi mangkin niki, yaq teicanin kesolahan, kepatutan, kebahagiaan, Janjinya bahwa eleq dunie sampai akhirat pun ie teican siq side Allah Taala keselamatan. Senenten mate ie paos, ie bace surah Al-Fatihah sebagai wujud puji serta syukur. Coba daweg Pete boyaq ukuran. Tentu ukuran-ukuran saq memang nenten yaq nyempeang, nenten yaq pelih. Lamun menurut dewek pelungguh sami senamian, dengan saq terekeng kelebet, gitu ya kan. Dengan saq terekeng kelebet, nggih. Dengan saq terekeng maiq irup leq dunie niki. Pak Sukri ita. Om jok niki bale. Om jok niki. Oh. Dengan saq terekeng maiq, dengan saq terekeng kelebet menurut dewek pelungguh, tentu adalah dengan saq cukup, genep, sanguai, taoq takaq. Betul kan? Ketegang rum jemaah bini. Deq putih tao sapaq, joloq masih kurang sehat niki, dah. Laguq ngeleleq bae. Engke ie kene, entah pokok saq bedait joloq, jari wat-wat melet. Jari, lamun tiaq berukur releq ruen fisik, napi saq teserminan, napi saq tecingakin, napi saq teserioq. Ukuran seneng, ukuran bahagie, napi lagi masyarakat mangkin, tentu adalah teukur eleq dowe karat. Maraq sekadi base kasar, teukur eleq berembe ruen taoq takaq, berembe ruen pendowe. Lamun tiang bedowe bale, bedowe gedeng, betembok siq pager, meuah letuq sebagian. Beratep isiq asbes, misalkan bote endingan, wah jelas isiq tiaq paran dengan nike menderite atau sengsare, wah ie wah daweg. Walaupun tiaq ukir senyum sugul, eleq gedeng leq bale menike rue, tetep ie tekene senyumnya adalah senyum palsu. Ie ukuran manusie. Laguq andai tiaq bedowe gedeng solah betingket, bedowe kendaraan nyeleng, pintu gerbang kadu rimut, timen-timen jaq bocong jelamer sugul teparan doang seneng. Tie jaq hebat, tie jaq. Ndeq taon ndeq lueq kepeng dengan mentie jaq. Seneng. Nikilah ukuran tadah ruen standar manusie ntan ie itung, ntan ie paran dengan aget kelebet, tergantung berembe ruen fisik, berembe ruen pendoen. Laguq daweg. Pengendikan nabi-nabi, "Ni'matid darud dunya liman tazawwada minha li akhiratihi. Itu dia. Ni'matid darud dunya, pengendikan Nabi, paling asik, paling nikmat, paling kelebet, paling untung dengan irup leq dunie adalah napi? Liman tazawwada minha li akhiratihi, dengan saq pete boyaqan eleq dunie niki sangu aiq untuk akhiratnya. Salam. Karena lamun ukuran baginda Nabi, tentu ukurannya adalah ukuran kebenaran. Nenten tiaq bau isiq tiaq sanggah. Nenten tiaq bau isiq tiaq sanggah. Nenten bau isiq tiaq tentang. Lamun Nabi berukur, berarti ukurannya adalah mutlak benar. Jamaah laki bini rahimani Allah. Niki ukurannya Nabi bahwa semaiq-maiq dunie, semaiq-maiq tadah ruen gedeng bale langgaq leq dunie adalah Nabi. Dengan saq pete boyaq eleq dunie niki sangu untuk akhirat, nikelah dengan saq paling maiq. Sampin kembe? Hatta yurdiya rabbahu, sampin Allah Ta'ala ridhoi, sampin Allah Ta'ala icanin keridhaan. Nikilah dengan saq paling maiqn, meruq, melinggih. Maq sekali base kasar, dengan saq momot leq dunie niki paling untung adalah dengan saq iniq manfaatan dunie niki, jalan yaq pete sangu untuk akhiratnya. Nikilah dengan saq paling maiqn irup. Berarti, lamun hanya sekedar teicanin dunie, kemudian selesai sampai di sini, den yaq terekeng maiq niki. Napi dunie niki? Sehat niki dunie daweg. Berarti semaiq-maiq sehat adalah dengan saq kadu sehatan untuk sangu akhiratnya. Berarti lamun sehat, sehat, sehat toq, nenten man terekeng nikmatin dunia. Tuh. Napi endah sehat, napi endah dunie niki lueq. Molah, harte bende dan segalanya niki adalah dunie. Napi saq ndueang, napi saq mut kuasai mangkin niki adalah dunia. Jari, daweg, maraq sekadi atur dewek saq baruq. Yaq teicanin kebun bangket galuh leaq, lamun tiaq ndeq tao gaweqn, nenten tiaq bau datengkan hasil. Laguq, lamun ngaru, lamun begarap, betalatan untuk akhirat, dijamin Allah Ta'ala teicanin karunia paice saq lebih hebat dari napi saq mut bayangan. Jadi, iyelah mangkin karunia Allah Ta'ala saq kenyeke terima adalah dewek pelungguh sami teicanin kemampuan yaq pete tuntut boyaq sangu untuk akhirat. Mudah-mudahan termasuk dari nikmati darud dunia, terekeng dengan saq paling nikmat, kelebet, ie paling paut unin yaq terekeng dengan nike irup leq atas dunie. Terus, wa bi'satid darud dunya, ad-dunya liman. Selengeq-lengeq dengan irup leq dunie niki, nggih, selengeq-lengeq dengan irup leq dunie niki adalah dunie ojok dengan saq, itu, ojok dengan saq, lamun baruq terekeng dengan niki adalah dengan saq iniq pete boyaq sangu untuk akhirat, lamun niki adalah dengan saq lalai, lali isiq dunie an akhiratihi, yaq pete boyaq sangu untuk akhiratnya. Berarti, andai tiaq teicanin karunia paicen Allah Ta'ala saq lainan, kemudian, nggih, lupaq lalit yaq pete akhirat, sampunan saq yaq cemoh, sampunan saq yaq keleleq laloq manikin. Kebeleq syukur tekican, alhamdulillah, mauq beli sampi lime laguq enggaqan purun jari ngawis doang. Ndeq syukur laloq, menah maraq menike, caq. Jangke-jangke masih bele bantalan sampi kance senine, kance sebinian. Mun sampi meneq iniq saq senter-senter. Lamun ibu-ibu laguq meneq je iniq saper. Iniq bahip. Lamun sampi meneq iniq senter. Atau iniq saq demen aco nguluk jaoq taoq otak mulai tuis, otak mulai bejage. Jangan-jangan ada si dia yang datang. Laguq mun sebinian jaq meneq beto ari, marun model meni jaq saya kanggoq paling aman. Bento ade, bento suruq dengan diriq. Kemudian napi, "Wa qassarat bihi an ridha rabbih," dengan saq lali, dengan saq cuai, dengan saq lupaq pete sangu akhirat untuk dunianya. Dunia niki, ie lupaq terhalang ie pete akhirat, dengan niki terekeng meruq leq dunia laguq lacur. Mawinan nike daweg. Napi lagi lamun toh lingsir-lingsir wafat nggih daweg nggih. Yat aruan ambuq kubur daweg. Ya. Yat kene ya olahraga maratan dengan ya pelai jangke bekilo-kilo engkah mampu. Yat ngecok ke ngetuang kah putih mai ida penyata ecok. Nggih, wah bengkok kah. Ane ke apa nggih? Jadi, wah ye nyandang tadah ruen. Ande te yaq bahasakan kene umur saq sampun liwat nike nyandang, wah kepuas, nyelegaq entat yaq jari ne irup karing entat siapan diriq doang daweg. Sareng-sareng paos, sareng-sareng bace surah Al-Fatihah, moga-mogi pengiringan napi karye, napi tadah ruen majelis ilmu mangkin niki teicanin keberkahan, teicanin kene manfaat gune, baik dalam rangka mengabdikan diri penghambaan karapan di sida Allah Taala, terlebih lagi mudah-mudahan gamaq araq manfaat ride Allah Taala lemaq ya icanin leq jelo kiamat nggih. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saq kedue kali sholawat. Nggih. Sholawat niki sholawat saq beleq belo keraset kadu. Jamaah saq bedoe penyakit dalam rage, saq bedoe penyungkan dalam awak, niatan kenyeke saq berselawat barih, mudah-mudahan Allah Taala berkenan cabut nggih. Mendompet jaq timaq ndeq jagaq, insyaallah ndeq niat tecabut. Adem ya idap, adem ya alami sopoq gangguan dalam rage, dalam awak, niatan kadin saq tecabut, kadin saq tepeketeh bai siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Beselawat no endah milu beleq-beleq suare. Daweg. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. واسع الكرم، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah. Sehat jemaah bini? Apa am kurang? Kepeng. Sabar nggih. Anda araq nggih. Kepeng teboyaq muraq poe peten bae leq bak sampah mauq. Lamun araq gelas-gelas saq aran wayen, wantaq tedelat siq basung doang, baun jari kepeng. Nggih. Kuwuran dateng dengan pete rongsokan timbang kepeng pun dapat. Isiq kemensangan. Nggih. Isiq kemuraqan. Isiq keentengan dengan pete kepeng, terus kembeq en dewek pelungguh sami, ye bae isiq susah. Mut meletan kepeng dengan. Ujan? Ndeq nggih, men ujan jaq timaq saq engkah. Perintis ya, bertahanlah. Insyaallah. Mun araq rezeki lemaq jaq teatap selapuq. Moga mangkin jaq nyeken teatap siq daun doang. Nggih, dawek. Imam Ghazali rahimahullahu taala mun klasifikasikan, mun bagi, mun kelompokkan manusie jari telu kelompok, basen beliau. Pertame adalah kelompok kelas saq teparan aran mukmin. Tuh. Kelompok pertame adalah dengan saq tame dalam kelompok mukmin, dengan beriman. Pilar rukun nie enem. Nah, ketika ataupun demen dewek matur meniki model. Ie berembe siq kelampan, berembe pemergi, berembe ntan jap umur irup lamun dengan mukmin. Ciri-ciri saq maraq meniki model, pete boyaqan leq diriq masing-masing. Sampunan saq yaq boyaqan ojok dengan lain. Ketika tiaq betande ataupun tandaq sesuatu, engkah bae, sampunan bae saq yaq peten ojok dengan lain, salah. Maka baun sebutan bahwa lamun dewek pelungguh sami hadir leq majelis ilmu, saq yaq aji adalah aji diriq, dendeq bae yaq aji dengan. Lamun yaq salaq, tadah ruen pemergi, tadah ruen tajap irup, te aruan taq kerisan sopong saq masih teicanin sempat. Ye kene niki aji diriq. Laguq oleq-oleq et bare, lain ceriton. Saq jari ceriton adalah ali-alin batur. Senine nanu jaq kebagus ruen ali-alin. Paling bon brutal. Bagus. Komen. Langsung pelungguh manut rahim. Ngaku bae. Kalah nggih. Amin. Hei. Mbe te naq bali ali dengan mame, jemaah lagi bali ali. Coba kiri kanan anda boleh nyeling doang selapuqan. Niki lah. Jari, ketika hadir leq majelis ilmu, kaji diri. Pade maraq mangkin, ketika Imam Ghazali menyebut bahwa kelas manusia saq pertame adalah mukmin. Kelampan dengan mukmin, tentu ketika tiaq tekene maiq, tekene untung, tekene solah, selapuq mele tamaq diriq ojok kelompok saq solah-solah, walaupun jaq ndeq paut ruen. Ndeq mete tekene enges doang, selapuq mele paran diriq enges, walaupun jaq ruen potongan. Naudzubillahi min zalik. Jadi, kelompok pertame niki al-mukmin, kelampan. Berembe ruen pemargin irup niki Allah, yatazawwadu. Itu. Al-mukmin yatazawwadu, basen beliau, dengan mukmin niki samun kadu. Nggih, manfaatan irup niki yatazawwadu, selalu pete sangu untuk akhirat. Itulah orang mukmin. Berarti petulak nujuk diriq, nggih, petulak nujuk diriq, lamun kanti kadu umur, kadu karunia Allah Taala, kadu ruen paicen Allah Taala ojok selainan, berarti masih diteman termasuk mukmin. Beduit kepeng nggih, mun deposito on, diteman termasuk mukmin. Oh, apakah hukum deposito bank nike haram? Nggih. Ndeq kanggo. Mbe taoq ndeq kanggo? Sengaq nuan taq tentuan hasiln bejulu, ya ampun, ndeq kanggo. Beduit misalkan ibu-ibu saq deposito kepeng lamun 10 jute pire sebulan? Ndeq naraq bani bejawab. Ndeq bani bejawab bareh kendaitan tombong. Nggih. Hukum dengan lamun kanti misalkan teicanin kepeng, teicanin harte bende berupe uang saq baruq, tamaq jok bank deposito sekian bulan, mauq tair. Ndeq engkah kene hasil, tai nene. Ini hak kayu laloq daharin kelurin tai. Sekian juta misalkan, sekian, 10 juta 1%. Haram hukumnya. Kembeq? Lamun secara ilmu syariah, setiap penyertaan modal ndeq kanggo yaq tepejuluq hasil lenjoloq. Piran tebicara hasil, lemaq wan saq keruan. Misalkan akhir bulan, tetetung semeniki modalan, semeniki untung. Untung nike tebagi menurut modal saq bedoe. Ye ampun sah hukum. Lamun istilah hukum daripada muamalat ataupun bank syariah, teparan aran akadnya mudharabah lain tamaan adalah dengan saq, apa itu, simpen kepeng leq bank, pire hasil bank nike, pire hasil usahe, ye tebagi menurut modal. Ar-ribhu wal khusranu ala qadrihima. Untung rugi tergantung pire kelueq modal. Laguq sengaq sewan taq tetentuan bejulu hasilnya, menabung 50 jute setiap bulan, lamun tedeposit, nggih, lamun tedeposito mauq 2 jute setenge, make hak 2 jute setenge niki haram mutlak hukumnya. Berembe kental laguq wah kedung pesugul kepeng maruan. Laguq kemaiq entai neno ulah antih meleq kubur aruan bentam lumbar. Nikilah dewek pelungguh sami, apakah beriman? Oi, selapuq kene diriq beriman, bahkan mungkin yat merang lamun tiaq tekene ndeq beriman. Laguq berembe ruen kelampan, berembe ruen pemergi, berembe entan jauq irup. Jawabannya napi? Jawabannya, petulak nujuk diriq te. Engkah kene dengan. Nah. Alhamdulillah. Allahumma ja'alha suqya rahmatin wa la taj'alha suqya adzabin wa la mahkin wa la hadamin wa la gharakin wa la halakin.